Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini kita akan membahas yaitu mengenai informasi obat yang bernama yaitu Captropil 12,5 mg. Captropil ini merupakan obat golongan antihipertensi yang berfungsi untuk menangani hipertensi dan gagal jantung. Nah, selain digunakan untuk melindungi jantung setelah terjadinya serangan jantung, dapat juga menangani penyakit ginjal akibat diabetik atau diabetes nefropatik. Captropil ini bekerja dengan menghambat yaitu zat di dalam tubuh yang menyebabkan terjadinya penyempitan pada pembuluh darah, sehingga tekanan darah dapat menurun dan suplai darah dan oksigen ke jantung menjadi meningkat. Lalu bagaimana keamanan Captropil untuk ibu hamil dan menyusui? Jadi Captropil ini terdapat bukti positif yaitu mengenai resiko terhadap janin manusia, tetapi besar manfaat yang diperoleh mungkin lebih besar dari resikonya. Misalnya, mengatasi situasi yang mengancam nyawa, obat ini dapat juga terserap ke dalam ASI. Bila Anda sedang menyusui, jangan menggunakan obat ini tanpa berkonsultasi terlebih dahulu kepada dokter. Untuk dosis dan aturan minum dari Captropil sendiri ini, penentuannya dosis itu tergantung pada usia dan kondisi pasien atau tingkat keparahan pasien dan respon tubuh terhadap penggunaan obat Captropil. Untuk takaran umum, penggunaan Captropil untuk kondisi hipertensi yaitu dewasa, dosis awalnya itu 25-75 mg terbagi menjadi 2-3 dosis. Untuk kondisi gagal jantung dewasa, dosis awalnya 6,25-12,5 mg dikonsumsi 2-3 kali sehari. Untuk dosis pemeliharaannya yaitu 75-150 mg terbagi dosisnya. Untuk pasca serangan jantung dewasa 6,25 mg sampai 12,5 mg dikonsumsi 3 kali sehari. Dosis dapat ditingkatkan hingga 50 mg dikonsumsi 3 kali sehari. Untuk nefropati diabetes dewasa untuk dosis pertamanya itu 25 mg dikonsumsi 3 kali sehari. Untuk anak-anak biasanya dosisnya ditentukan berdasarkan berat badan. Untuk bayi dosis yang dapat diberikan itu 0,15 sampai 0,3 mg per kilo berat badan atau sesuai dari petunjuk dokter. Untuk cara mengonsumsi Captropil yang benar yaitu gunakan Captropil sesuai anjuran dokter. Jangan lupa membaca keterangan pada kemasan. Jangan menambah atau mengurangi dosis serta jangan menggunakan obat melebihi jangka waktu yang dianjurkan. Captropil sebaiknya dikonsumsi saat lambung kosong, idealnya 1 jam sebelum atau 2 jam sesudah makan. Obat ini biasanya dianjurkan untuk diminum sebelum tidur karena dapat memicu pusing pada tahap atau awal penggunaannya. Selanjutnya, pastikan ada jarak waktu yang cukup antara dosis yang pertama dengan dosis berikutnya. Apabila lupa mengonsumsi Captropil, disarankan untuk mengonsumsi jika jadwal konsumsi berikutnya tidak terlalu dekat. Jika sudah dekat, abaikan, jangan menggandakan dosis. Mahal penggunaan pada obat umumnya, Captropil ini mempunyai interaksi dengan obat lainnya. Contohnya saja dapat meningkatkan resiko penurunan fungsi ginjal bila dikonsumsi bersamaan dengan golongan obat NSAID atau pereda nyeri. Contohnya kayak asam mefenamat, natrium diklorfenat, dan lain-lainnya.
Selanjutnya dapat menyebabkan hipotensi bila dikonsumsi bersamaan dengan golongan obat diuretik. Contohnya seperti furosemid. Selanjutnya dapat meningkatkan efek samping bila dikonsumsi bersamaan dengan golongan obat ACE inhibitor dan ARB. Sama hal seperti mengonsumsi obat lainnya, kaptropil ini dapat menyebabkan beberapa efek samping yang cukup ringan hingga cukup parah. Yang pertama atau biasanya efek samping yang bisa timbul itu seperti mual dan sampai muntah, pusing, batuk kering, dan menyebabkan rambut rontok.